Due kali baleq mame, baleq nyeken bajang, baleq nyeken toaq. Piran baleq toaq? Umur 40. Angkaq hati-hati no ibu-ibu, amun umur 40 semame no, pacu-pacuan berjam. No. Dengan saq irup biase-biase, ndeqn girang sombong. Ie aran dengan saq mate dalam keadaan mate ijo. Mbe aran mate ijo? Dengan saq irup sederhana. Tawaduk kene no. Ndeqn mele sombong. Ie ampun paling maiq irup ni jamaq-jamaq ibu-ibu. Nyeket saq sugih jamaq-jamaq, nyeket jeleng jamaq-jamaq. Nini jelap pen tedait siq sipat tetun atau ndeq. Demen bede warung doang, muq demen tekene. Mbe leq inaq aku ni nana, kan kah kene inaq, unin mamaq, unin dengan, unin baruq bede warung. Kotet warung. Ampun paling maiq, intiang pulung irup baraq aiq jamaq. Aiq puteq kene aiq jamaq nggih. Nendeq irup baraq aiq kupi. Nendeq irup baraq aiq teh. Nah, kanggo tiang pulung bilang ni, kanggo sugih laguq nendeq sombong. Nah, sai-sai puase lemaq jelo Ahad, فكأنما, seolah-olah dengan no puase, صام الدهر كله, semaken puase setahun penuh. Semaken puase setahun. Ie pahalen, ie puase setahun penuh niki aran puase dahar aran. Puase dahar. Nah. Selaku panitia majelis dait ibu-ibu saq hadir leq kesempatan niki, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, bini laki, jamaah hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah. Dewek doakan pelungguh sami mudah-mudahan tetap sehat, mudah-mudahan tekican murah rezeki saq luas halal barokah, mudah-mudahan selamat dunia akhirat, mudah-mudahan istiqomah dalam mengisi pengajian bilang jelo Sabtu baraq semangkinan niki, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekicanin istiqomah siq Deside Allah Taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kehadiran niki tekican teredaq siq Deside Allah, ie sebab jaq tampuni dose salaq. Amin ya rabbal alamin. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tengiring bersyukur jok Allah Subhanahu wa Taala, saq wah icanin sehat, kesempatan sehingga tame mangkin tiang pelungguh sami berada di bulan, nggih, Muharram, tiang pelungguh sami taun baru Islam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami beromboq umur, adin beromboq kesolahan. Ie base Nabi, خير الناس, sesolah-solah manusie, من طال عمره وحسن عمله. Sesolah-solah manusie adalah dengan saq umur belo muq solah taun kadu. Mudah-mudahan adin solah taun kadu umur niki nggih. Amin ya rabbal. وشر الناس, sejeleq-jeleq manusia, base Nabi, وشر الناس, sejeleq-jeleq manusia, من طال عمره وساء عمله. Napi manusie paling lengeq? Dengan saq tekican umur belo siq Allah Taala, وساء عمله, laguq lengeq pegawean. Kembeq mik ni akan macet-macet. Tunas mik niki, Bapak. Mik sekeqan niki tunas. Jangan bau. Nggih, jarin شر الناس, sejeleq-jeleq manusia adalah من طال عمره وساء عمله. Jarin tiang pelungguh sami mudah-mudahan te berharap jok Allah Subhanahu wa Taala, berdoa jok Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan adin tekican umur saq belo serte umur niki barokah. Amin ya rabbal. Mbe aran umur barokah niki? Umur saq tekadu leq saq solah-solah. Ie aran umur barokah. Laguq amun umur tekadu tiang pelungguh sami, nggih, tekadu leq saq lengeq, nggih, maka tiang pelungguh ie aran umur berak aran, nggih. Umur ape aran? Berak, ndeqn barokah, berak doang madeq jari. Paham, ibu-ibu, saq dewek tiang hormati dan muliakan. Jarin, alhamdulillah, tiang pelungguh mangkin niki tame leq bulan Muharram, taun baru Hijriah. Mudah-mudahan adin saq nendeqn taun doang baru, laguq adin selapuqn baru, iman baru. Nggih, mudah-mudahan mangkin rapot baru. Tiang pelungguh sami laguq sampunan bapak-bapak senine baru nggih. Nah, senine jaq tetep wah. Laguq saq lainan baru, napi baru niki? Baru iman, sembaru iman. Baun sembaru iman, berembe caren? جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله. Karang-karang zikir, ie tat sebaru iman. Sila sareng-sareng zikir, لا إله إلا selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Bareng-bareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan tadit kereng-kereng zikir-zikir niki jari sembaru iman. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha. Mudah-mudahan amun tetep tiang pelungguh sembaru iman, mudah-mudahan adit mati husnul khatimah. Mbe aran dengan mati husnul khatimah? Ciri-cirin adalah dengan meninggal dunia jauq iman, mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye paling solah ucapan saq yat bace, yat ucap waktu saq meninggal dunia adalah kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan saq ye sit akhiri irup petlemaq husnul khatimah niki siq kalimat la ilaha illallah. Jarin rajin-rajin zikir angkaq. Ye angkan bebase Rasulullah sallam, napi base Nabi, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Entat tiaq mati niki tergantung kebiasaane irup pete. Amun girang zikir, ya, insyaallah yat mati dalam keadaan zikir, ucap kalimah la ilaha illallah. Amun girang nyempate ulu, ja, yo, si ape saq tesebut, ape saq girang bace ucap mangkin, ye entat tiaq mati. Nggih, tun pun tetep mati masih tergantung kebiasaan. Ape demet gaweq mangkin, yo tetep mati. Amun girang mancing, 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 ampun mati mancing. No. Girang mancing, bapak-bapak? Nah, girang sekali due entan, nggih. Ni ndeq mancing doang. Nggih, mati mancing. Nggih, terus araq dengan niki mati dalam keadaan, araq niki jamaah tiang niki meninggal leq bangket niki, leq Tanggur niki, nggih. Tanggur Braim. Meninggal leq bangket, dia dengan taon, nggih, subhanallah. Ape hatat girang gaweq mangkin niki leq dunie, ye tetep mati. Hai bebase kene menike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Entat tiaq mati tergantung kebiasaan. Ape biase gaweq niki? Coba araq Ustaz Yahya Waloni aran kan? Ustaz Yahya Waloni, nggih, niki pendete tame Islam kan? Imbe tan mati niki leq masjid, jelo tan mati jelo Jumat. Jelo Jumat munyeken bace khotbah malik. Nah, ninggal dunie. Pembe niki pendakwah, girang berdakwah niki Ustaz Yahya Waloni. Nah, lueq dengan-dengan meninggal dunie husnul khotimah lantaran kebiasaan, nggih, lalu jok masjid kebiasaan. Araq dengan ninggal nyeken sembahyang, araq dengan ninggal nyeken ape, zikir, araq dengan ninggal nyeken bace Quran. Kan mudah-mudahan saq ye entat taq mati niki nggih. Mudah-mudahan pelinggih marit ninggal nyeket ngaji. Insyaallah nggih. Amin ya rabbal alamin. Wa yahsyurul mar'u ala ma mata alaih, base Nabi. Entan yaq tebangkitan manusie eraq jelo kiamat, tergantung berembe tan mati. Solah kematian, solah entat yaq tebangkitan lemaq jelo kiamat. Lengeq entat mati, lengeq entat yaq tebangkitan jelo kiamat. Entat yaq mati, tergantung kebiasaan mangkin leq irup, irup leq dunie. Ya ampun, mudah-mudahan saq solah-solah at gaweq leq dunie, adin mudah-mudahan ie entat akhir irup niki husnul khotimah. Ya ampun, bace rotib niki kan araq leq akhir rotibul haddad niki. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu kunna. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, ican meninggal husnul khatimah. Mbe ninggal husnul khatimah? Yaitu orang yang meninggal mengucap kalimah la ilaha illallah. Coba bareng-bareng. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu kunna. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Kan dalam Ratibul Haddad. Segirang amalan wirid zikir Ratibul Haddad araq leq akhir niki. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu kunna. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Insyaallah mudah-mudahan ninggal husnul khatimah. Ya, penamalan Ratibul Haddad niki, sai-sai amalan wirid Ratibul Haddad saq tekarang isiq Al Habib Abdullah Alawi Al Haddad, maka insyaallah yen meninggal husnul khatimah. Nah, insyaallah lemaq mun ndeq araq jaq, lemaq bagian insyaallah nggih. Ratibul Haddad. Girang tamalan niki ibu-ibu? Araq saq girang amalan wirid Ratibul Haddad? Niki nggih, tiang pelungguh amalan Ratibul Haddad. Bau saq lain-lain hiziban, solat, terus ape endah? Tiang pelungguh sami istighosah, nggih. Lueq macem amalan, nggih, rotib-rotib niki, wirid-wirid niki, tamalan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami arit sekeq tujuan. Mudah-mudahan akhir irup niki arit saq tao ucap kalimah la ilaha illallah. Engan mangkin nyeke tirup jaq tao ente bace muraq, ente bace laguq met mati niki jaq sulit lisan tiaq begerak kene la ilaha illallah. Laguq dengan saq kasoh bace niki jaq insyaallah yan akhiri irup husnul khatimah. Insyaallah nggih. Amin ya rabbal. Nah, mangkin sampean sekediq, mangkin bareh tame jok anu sekediq bulan, mangkin te bulan Muharram. Laguq mangkin nek bahas sekediq tentang kematian, nggih, tentang kematian niki para jamaah basen ulama niki, basen ulama, sai ulama niki Al-Hatim Al-Asam. Nggih, ulama niki bepasengan Al-Hatim Al-Asam. Napi basen Al-Hatim niki? Qala, "Man dakhala fi mazhabina hadza falyaj'al fi nafsihi arba'a khisalin minal maut." Sai-sai saq tame jok mazhab aku, basen beliau, barang siapa yang masuk dalam mazhabku, maka ia harus menjalani empat perkara dalam kematian. Sai-sai saq tame jok mazhab aku, basen beliau, Al-Hatim, maksud niki sai-sai saq jari pengikut aku, basen beliau, ulama waliullah niki Al-Hatim aran, maka adin saq tiang pelungguh sami mati dalam empat macem. Mati niki tebagi jari empat. Mati tebagi jari empat. Pertama, aran mati mautul abyad. Aran mati ape? Mautul abyad. Hak kedue aran mautul aswad. Nggih, saq ketelu aran mautul ahmar. Saq keempat aran mautul ahdar aran. Ape aran mautul abyad? Mati putih. Mati napi? Mati putih. Mudah-mudahan saq mati dalam keadaan empat niki nggih. Mautul abyad, mati putih. Mautul aswad, mati bereng. Mautul ahmar, mati beaq. Mautul ahdar, mati ijo. Tunah jumbe kayun pelungguh, mati putih, mati bereng, mati beaq atau mati ijo? Tunas. Napi yang pilih? Kemben putih? Hah? Ibu, mbe kayun mati putih, mati bereng, mati beaq, mati ijo? Kembe mangkaq kene putih? Solah tu ni enti. Nggih, mati putih niki solah doang keempat-empat. Mati putih solah, mati bereng solah, mati beaq solah, mati ijo solah. Ie solah doang seempat-empat. Mbe aran mati putih? Mati putih basen beliau adalah mautul abyadu wa hiya mautul ju' Nggih, yaitu mate puteq adalah mate dalam keadaan lapah. Artin mautul ju' artinya mati lapar. Arti lueq entan puasa. Ie aran mate puteq aran, mate dalam keadaan puasa. Maka mudah-mudahan saq kereng-kereng puasa ibu-ibu nggih, mangkin lebih-lebih di dalam tiang pelungguh bulan apa aran? Bulan Muharram niki tesunatan puasa. Puasa napi aran? Puasa Tasu'a, puasa Asyura. Napi aran Tasu'a? Tanggal 9, ie teparan aran Tasu'a, Asyura artin tanggal 10. Mudah-mudahan tao puasa leman tu tanggal 9, tanggal 10. Amun tiang pelungguh ndeq tao eleq mangkin, bau eleq mangkin tepuasa, bau. Laguq lebih-lebih tanggal 9, tanggal 10 Muharram. Ie tesunatan puasa. Kembeqan basa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man soma," barang siapa yang berpuasa, basa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "yauma Asyura," nggih, pada hari Asyura. Sai-sai puasa tiang pelungguh sami, eleq tanggal 10 Muharram, "faka'annama somad dahri kullih," semake puasa dahar. Semake puasa dahar. Tahu mana puasa dahar, Ibu? Hah? Puasa, sai puasa lemaq jelo Ahad, faka'annama, seolah-olah dengan nu puasa, somad dahri kullih, semaken puasa setahun penuh. Semaken puasa setahun. Iya pahala, iya puasa setahun penuh niki aran puasa dahar aran. Puasa dahar. Araq nabi-nabi jaq iya mun gaweq selapuq nabi ni puasa dahar. Laguq pelinggih menjaq enggaq antar tewajian puasa eleq bulan Ramadan sebulan. Ndeq naraq dengan yaq sanggup puasa dahar jaqan. Saq lueq niki kan puasa Daud, nggih. Puasa Senin Kemis. Paham ibu-ibu? Laguq lemaq amun puasa sejelo tu eleq tanggal 10 bulan Muharram, maka semake puasa setahun pahala. Ya, megaweq lemaq tu. Insyaallah nggih. Mudah-mudahan puasa lemaq tu. Laguq amun saq nine jaq ibu mun puasa sunah niki. Amun dengan nine saq wah merariq bedoe semame bebalu jaq naraq semame bebalu. Araq balu te. Wah, nendeq kena penolak. Araqan bahasa anu lueq laluq jaq gerah araq balu doang ni. Balu doang. Ha, iye beda. Amun bebalu jaq ndeq naraq lenaq ngijin lemaq puasa sunat eleq bulan Muharram tanggal 10, puasa Asyura. Amun bebalu jaq piran-piran mele puasa kanggon. Laguq amun mun bedoe semame jaq ndeqn bau puasa sunah mun ndeq ijin leq semame. Nah, anu. Sai-sai dengan nine puasa sunah ndeqn wah ngijin jok semame, maka nggih puasa niki para jamaah, napi unin teparan niki puasa niki ndeqn mauq pahala. Pahala puasa niki semame lai. Kemben? Lantaran mun bedoe semame, kemben tesuruq ngijin? Lantaran takut laun semame naraq hajat. Araq hajat. Semame naraq hajat. Laguq toaq-toaq gerah man ndeq beng senine puasa, Bapak? Beng. Beng kan? Beng. Beng sebinian puasa? Hah? Wah, engkah birang. Ah, tahu naran bapak sini. Masih amaq? Oh, masih. Alhamdulillah. Lah, begaq kuat ning masih basa. Ah, luar biasa. Masih en kawe. Nggih, muq tiang pelungguh sami umur-umur tetu niki araq saq kadang-kadang niki seren toaq seren keras, araq haq meno masih. Laguq kebiasaan niki jaq. Mun umur 30, ye aran masih perkasa aran, mun 30. Umur 30 perkasa. Amun umur 30 perkasa. Amun umur 40 luar biasa. Nggih, eleq ranjang. Amun umur 50 taun jaq puasa. Puasa. Amun umur 60 jaq wah tidak berdaya wah. Tidak berdaya. Mun 60 taun, mun 70 jaq ibu-ibu wah. Wah, aneh, berembe-rembe entan. Wah, wah, poret. Ah, warerak. Laguq kadang-kadang dengan mame niki tan taek anu laun niki kadang-kadang nafsu saq anu niki eleq waktu seumur 40, 50, kadang-kadang ie taun masa baleq niki, baleq araq mame baleq toaq unin teparan nggih. Masa baleq toaq. Baleq toaq. Baleq toaq. Baleq toaq. Araq umur pire baleq toaq niki, baleq toaq? Umur pire? Umur 40, 50 taun niki baleq malik dengan mame. Due kali baleq mame, baleq nyeken bajang, baleq nyeken toaq. Piran baleq toaq? Umur 40. Angkaq hati-hati no ibu-ibu, amun umur 40 semame no, pacu-pacuan berjam. No. Engan malik ken baleq. Nah, paham ibu-ibu? Ayam pen mun dengan mame, kecuali hak wajib, mun puase Ramadan jaq wajib paran, nine mame wajib pen puase. Laguq amun puase sunah, saq bedoe semame saq nine, ngijin leq semame, kakaq leq maru aku puase. Nggih, aku puase ape? Puase ape? Puase Muharram, 10 aran Asyura, tanggal 9 aran Tasu'a. Ya puase leq maru tanggal 10, ngijin kemben lantaran para jemaah takut semame selakiam laun araq hajat. Iye, iye masalah. Amun bebalu jaq bebas ni nggih. Balu jaq, embe demenam ji balu jari kance bedoe semame? Balu. Den bani aken. Den bani kene eraq bebalu anu-anu ne. Takut lan. Berea selakiam irup atau mati, Bu? Erea tirup nggih. Laguq saq bebalu, solahan masih. Erea nane syukur alhamdulillah araq hikmat bebalu. Kan amun ndeq araq bebalu, ten ndeq araq isin majelis tetun. Ndeq araq isin majelis tetun. Amun bebalu jaq lueq majelis, laguq amun dedare doang jarang mele ngaji. Apalagi saq bedoe semame jarang kadang-kadang ngaji kan. Jarang mele, ndeq nape ndeq mele, kayunan laguq kadang-kadang semame nggih. Ha, semame araq, kadang-kadang araq doang nin besuruq kan. Amun puase sunah kadang-kadang iniq tejinan, iniq tendeq. Nah, nikilah para jemaah saq dewek tiang hormati, laguq mun bau lemaq tanggal 10 Muharram jaq adit saq puase. Engan tunahan pahalen syarat barang siapa puasa satu hari tanggal 10 teparan aran hari Asyura, maka semaken puase dahar, puase dahar nikilah ye teparan aran puase setahun berturut-turut. Ye pahale saq puase lemaq tanggal 10. Nah, sejelo tegenti semaken puase setahun. Ya Allah. Pire aran setahun no, pire jelo aran setahun? Aneh. Pire jelo aran setahun? Nah, den tarekeng, tao merekeng kepeng jaq. Setahun pire? Pire jelo aran setahun? 360 hari aran setahun. Pire? 360 jelo. Saja saq dewek tiang hormati dan muliakan, ada 12 amalan tegaweq bulan Muharram niki. Nah, laguq pembahasan sekediq juluq, oneq niki sampun bahas mate nggih. Mate niki menurut ulama tebagi jari empat. Maiq mate ape aran sekeq oneq? Mautul abyad. Coba, mautul abyad. Mate puteq. Mbe aran mate puteq, ibu-ibu? Mautul abyad adalah mautul ju', mate dalam keadaan lapah, mati lapah. Artin mate dalam keadaan berpuasa. Dengan saq lueq puase niki yang tekican siq Allah Taala dengan seno mate puteq. Ie unin teparan istilahan basen ulama, araq dengan mate puteq. Mate puteq niki adalah dengan saq nggih mate dalam keadaan banyak berpuasa. Yang pen metuah toaq-toaq sebenarnya maraq pelinggih sami niki lueqan tan puase adeq sehat, Ibu. Ape base Nabi? Sumu tasehu. Puase side adeq sehat, base Nabi. Sumu tasehu. Puase side adeq sehat, base Nabi. Memilih sehat, bapak-bapak, lueqan puase, ibu-ibu. Lebih-lebih meto umur 60, 70 ni, 50 taun. Lueqan tan puase. Kemben, mangkin lueq dengan penyakit niki berasal dari makanan. Coba mangkin, ampuraya, nah, ketua, mun zaman laeq niki saq ndeqman araq aran rabok niki zaman laeq. Nggih, coba pire taun umur pari laeq? Apen tepanen, pire taun, pire bulan umur pari? Apen panen, mataq care laeq. 6 bulan. 6 bulan. Laeq niki 6 bulan. Umur pare ampen tepanen. Mangkin pire bulan mangkin? 3 bulan. Nggih, telu empat atau telu aneh kebanyakan telu. Amun pare saq lainan, ini empat. Pire beda niki? 2 bulan, 3 bulan beda. Kembe nampen pare mangkin jelapan terampek lantaran ie teraboq. Betul. Raboq niki adalah zat kimia. Ie ampen mangkin tiang pelungguh semakin lueq entat bekelor, mangkin sire lueq dengan sakit. Tetu nate ndeq? Lueq macam penyakit mangkin. Ie ampen tesuruh puase. Mangkin anu makanan ie teraboq doang. Silaq bae. Kelor manok, manok potong. Ngekoh tandang manok potong. Tetu nate ndeq? Engan manok mun laeq, ndeq naraq manok potong zaman laeq kan? Mangkin naraq manok potong. Uwi-uwi, pire taun naraq manok potong. Mun laeq-laeq niki manok niki ie lalu jok bangket, ie alami kene, ndeq uwah tetimpan. Mun mangkin ibu-ibu manok niki timpan tesuntik, tesuntik mutup butiran. Ie sin beleq manok mangkin. Deme sebulan umur wah ngekoh tandang wah beleq. Mo ie ampen side mo ie mem kelor tie, ie nape gembrot-gembrot. Nggih? Ngekoh terus tandang tetu. Mem tokol ngaji dem tao ndeq nyelepoq beloso. Dem tao ndeq beselanggah ngoneq-ngoneq je ngalam no bare. Araq je manok potong. Mulai dengan ketua mangkin, mbe sehatan dengan toaq laeq kan cerite mangkin? Mbe sehat dengan toaq laeq atau mangkin dengan mangkin? Sehatan dengan toaq laeq. Engan ie alami makanan dengan laeq no, belo-belo umur ne, mangkin macem aran penyakit. Mbe dasan penyakit, mbe len dateng, asal makanan niki ie leq penyakit. Mangkin teloq memparan, mangkin teloq manok, manok ibu. Mangkin manok ndeq teperamaq, manok beteloq mangkin. Manok mangkin ndeq teperamaq, ampun beteloq. Tekembe mangkin tesuntik tetoa, tebeng butiran, beteloq anu. Membe asalan teloq no jari naraq semame. Butiran, butiran no ape? Zat kimia. But kelor teloq manok engkah nalami. Nah, ie ampen ibu-ibu mangkin niki, mun bau jaq lueqan tat puase. Dakang saq tumbuh-tumbuhan tu bangket, amut kelor mangkin masih teraboq doang. Silaq bae. Tetun alami unit paran tu bangket laguq alami saq berembe kene. Coba pare, mbe taq pare alami mangkin? Mun alami jaq todo 6 bulan umur nampe naq panen. Mun laeq alami niki 6 bulan umur. Kadang-kadang 7 bulan nampe panen, uni cerite. Ie ampen dengan laeq sekali ngaru setaun. Mun mangkin kan jake telu kali ngaru kan setaun. Kemben, jelap mangkin teraboq sire jelap beleq. Ie ampen ite ni amut kelor niki barang-barang teraboq doang. Ie ampen tandang nini kena apun tam lampaq. Aku kena angke. He, nu ngekoh-ngekoh tuane. Subhanallah, kemben, wah engkah alami mangkin makanan. Ie ampen tesuruq siq Nabi memilih sehat, sumu tasehu base Nabi. Puasalah kalian agar kalian sehat. Manfaat puase no untuk kesehatan awak. Ie ampen sai-sai ge rajin puase, amun bau tiang pelungguh selinsir-linsir, ape oat resep pade sehat niki, jagaq makanan, dait banyak-banyak puasa. Mem tao puase Senin Kemis silaq, ie paling solah niki. Bagi tiang pelungguh seumur 50, 60. Mun tiang jaq lemaq-lemaq akan puase juluq. Lemaq-lemaq tiang jaq. Lueq lalo dengan undang ke. Nggih, amun ka puase mo ketunah anu kene ke waktu tanuan bebek. No. Aye kene ampun de puase. Anden hamanu ka laguq mo kiaq puase lueqan tiang no. Ie ngelanjar tiang niki ngerukuq, nggih, mo puase niki mo ndeq tao ngerukuq, mo de naraq angen ndeq ngaji kenang. Mo aye pengaji, im. Mo ie kenang. Ane side be puase silaq nggih. Senin kan? Senin Kemis, insyaallah yak puase, yak puase tiang. Insyaallah tanggal 9, 10, ya, jelo Sabtu, jelo Ahad, insyaallah. Jelo Sabtu Ahad, bae telemaq terus jelo adeq ndeq pade kance dengan Yahudi, dengan Bani Israel. Ha, dengan Puase dengan Bani Israel, puase niki jelo Asyura niki. Kembeq? Lantaran laeq Bani Israel selamet neleq kejaran Fir'aun. Nah, jarin Bani Israel niki kaum Nabi Musa saq teselametan eleq Fir'aun. Ie ampen dengan Bani Israel, dengan Yahudi puase jelo tanggal 10. Ite adeq saq bede kance dengan Bani Israel, tesuruq bait telu jelo mun bau. Jelo Sabtu, Ahad, Senin. Tu nggih, tet puase. Insyaallah nggih, mudah-mudahan. Sejelo maq puase tanggal 10 doang. Para jamaah baun masih nggih, laguq adeq saq bede kance dengan Yahudi. Telu jelo bait, insyaallah. Mudah-mudahan semake puase setahun penuh, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie ampen mate niki tebagi jari empat. Pertame aran mautul abyad, mate puteq. Mbe aran mate puteq? Mautul ju', yaitu mati dalam keadaan lapar. Artin lueq dengan seno mate puteq, lueq dengan mate puteq niki lantaran kembeq? Lantaran lueq entan puase. Ie aran mate puteq. Kembeq teparan mate puteq? Basen ulama niki, wa mautul abyad wa huwal ju' li'annahu yunawwirul batin. Nggih. Biyadda wajhul qalbi. Apaan terang dengan saq mate puteq niki, ampen teparan mate puteq, apaan puteq ate dengan saq puase jelo, dengan saq puase lueq entan puase sunah, selain puase wajib, maka ate nun becahye tekican. Ate niki cahye terang amun lueq entan lapah. Ie ampen dengan-dengan jari wali niki, kembeq jari wali dengan soleh, kediq entan bekelor, lueq entan puase. Coba Tuan Guru Bodak, Tuan Guru Sedan Bakri. Tuan Guru Sedan niki rutin beliau niki puase hari Senin, Senin Kemis, Tuan Guru Sedan Bodak. Rajin puase beliau Senin Kemis. Yo ketuan nggih beliau niki, karena beliau niki umur niki sampun lingsir kan, Dato Lingsir Bodak. Nggih, umur niki hampir nak menyentuh 90, 100 lah meno, 90-an wah meno. Umur beliau, laguq isiq bingung siq beliau niki, umur sampun, coba Tuan Guru Mukti Ali wikan ki Joring nggih. Ie murid Tuan Guru Rusdan. Aneq wah lingsir. Mau ninggal dunie Tuan Guru Mukti Ali kan? Joring, wikan Joring, Tuan Guru Mukti Ali. Ie murid Tuan Guru Rusdan Bakri, Bodak. Coba niki, Tuan Guru Sedan niki, amun tiaq barong-arongan lampaq kance beliau, baleq juluan beliau dateng tiaq. Nama ape resep, mau ketuan beliau, ape resep? Basen beliau, lueqan puase, basen beliau. Lueqan puase, kediqan entan bekelor, dait lueq-lueq entan ibadah sembahyang. Ie basen beliau uduq, ie resep niki belo umur, dait sehat. Waktu wah toaq niki, ie ampen memilih sehat-sehat, ibu-ibu puase kereng-kereng side. Side puase tiang jaq lemaq-lemaq ndeq man toaq, tie. Nah. Nah, laguq luar biase be pelinggih sami jaq, alhamdulillah masih sehat-sehat ruen nggih. Masih sehat-sehat, ibu-ibu mudah sehat belo umur nggih. Laguq ande mandeq lumbar ngaji jaq jok te, ibu-ibu ande mandeq lumbar ngaji jaq lain wah ruam tetu ke. Ane mem ndeq ngaji badeq-badeq tebale, badeq ndeq maq bejilbab, menyusut sama mama-mama ni. Mun ndeq maq bejilbab, kembeq nenges rue entan ape menges, Ibu? Engam saq kadu jilbab, araq saq warne ijo, araq warne pereng, warne puteq. Barang pelangi rue. Ie pemenges tie, alhamdulillah. Engang kembeq name bekerudung niki ndeq monyaq rue entan toaq, baru ndedare ruam, Ibu. Lantaran nyebo rambu kam. Nyebo apam? Rambu. Nyebo rambu. Saru ruam toaq. Ane bae. Ane memaq tebale taoq ndeq lumbar ngaji ibu-ibu. Mutu leq lawang temaq congok bae. Ane ndeq kene congok laloq ke. Tuku lah ane mano. Amun ndeq bejilbab ibu-ibu, mun ndeq ponjong bulu, mun bulu puteq, mun bejulu lai. Ndeq naq takut baim mah. Ha? Ndeq naq takut baim mah. Hei, tu selaq tu bale uni. Dah papuq uni. Tetu nate ndeq. Laguq mangkin ndeq bejilbab masalah, ruen ndeq perlu semir-semir bulu, nggih. Kembeq, engan tetutup isiq jilbab. Ni solah engas ruen pelinggih luar biase. Angkaq amun ande araq pengajian ni te jaq luar biase bae mu. Anu toaq wah ruam ibu-ibu rambu kem lueq soal. Araq rambu kem? Oh, penoq rambu kem nggih. Laguq isiq im saq bejilbab, mauq tetutup, kapuk seno. Nggih, amun ndeq ngaji jaq wah baraq ruen dengan bande kapuk rue. Tetu ni, Bu? Alhamdulillah. Angkaq ibu-ibu, napi kematian ni tebagi jadi empat. Mate puteq aran. Baruq mate puteq niki adalah orang yang meninggal dalam keadaan banyak lueq puase. Ie aran mautul ju' aran no, mate puteq no mate lapah. Mate lapah maksud banyak berpuasa. Saq kedue adalah mautul aswad, mate bereng. Saq kedue, mate tebagi jadi empat, mate puteq, mate bereng. Mun mate puteq, mate dalam keadaan lapah, mate dalam keadaan udah saq nyeket puase pet ninggal dunie, nggih. Amin ya rabbal alamin. Terus mate ape kedue? Mautul aswad, mate bereng. Mbe teparan mate bereng? Ndeq, ndeqmen mate bereng, mauq lengeq kematian, ndeq aran mate bereng, mate lengeq. Ape aran mate bereng? Ie solah mate bereng. Wa mautul aswad, adapun mati hitam, arti ihtimalul adza 'alan nas. Arti mate bereng niki ihtimalul adza 'alan nas, ie tahan diriq eleq tiang pelungguh caci makian manusia. Ie kenen ihtimalul adza 'alan nasi. Tiang pelungguh metahan diriq, ndeq gedek, walaupun tecaci maki, walaupun teraos lengeq siq batur, ndeq ngelawan, sabar. Ie aran mate bereng aran. Mate bereng. Ape kenen mate bereng? Ape-ape unin teraos isiq dengan, ape pun unin tecaci maki siq dengan, sabar doang. Ie aran mate bereng. Solah nendeq dengan saq tao tahan kendalian diriq nyeke saq tecaci maki. Solah natun ndeq? Solah. Yang pendengar niki lueq kadang-kadang laun dengan ninggal dunie kan ie unin teraosin batur. Ape unin teraosan siq batur? Oh, tie pedare jaq denggirang sili, denggirang gedek. Denggirang sili, denggirang, ape-ape unin teraosan siq dengan teduq ne bae. Mulen beliau ti jaq no, mulen solah wi kematian. Ndeq girang raos dengan, dait ape pun unin teraos, ndeq girang gedek. Solah natun ndeq? Ie aran mate bereng aran no. Mate bereng adalah mau napi mautul aswad, ihtimalul adza 'alan nas, yaitu orang yang bisa menahan dirinya dari melawan tiang pelungguh cacian makian manusia. Arti ndeq gedek, amun ape pun unin teraos. Mudahan saq tao baraq niki ibu-ibu nggih. Engan saq tiang pelungguh jari manusie, ie basen ulama, la salamata min kalamin nas. Ndeq naraq manusie selamet eleq uni kanen batur. Berembe kesolah mut gaweq, araq doang unin batur. Niki mangkin ngaji, baraq niki emparan daraq unin dengan. Dengan ndeq demen. Ape unin dengan ndeq demen? Unin kadi-kadi rase momot, balik-balik. Mbe jari lampaq-lampaq te saputin manok si jilbab pun unin. Tetu ni, Bu? Araq dengan ndeq demen. Araq dengan ape-ape gaweq, solah mangkin et gaweq. Sin solah sit gaweq, isit lengeq unin batur. Isit tendeq, misal ampurayan, ndeq ngaji, ape unin dengan? Unin dengan. Ndeq demen. Daraq gawe rapet te masjid, ndeq mele ngaji. Ndeq met ndeq ngaji. Araq unin batur. Ngaji, maraq unin batur. Unin tumben. Tumben ngaji. Inaq Tuan Seripe tie uni. Araq anak Tuan Seripe te. Tumben ngaji inaq Tuan Seripe. Badeq-badeq jaq. Araq dengan mame, wah mun meleq tu ampun leq tu ngaji tie uni. Araq natun ndeq? Araq doang dengan kene meno. Laguq entam saq tecaci maki, entam saq teraos lengeq niki, tiang pelungguh mem tahan diriq, mem sabar. Ie aran mate dalam keadaan mate bereng. Mate bereng. Paham ibu-ibu? Mate bereng adalah mate ihtimalul adza linnasi, yaitu tiang pelungguh sami mati hitam adalah menahan disakiti oleh orang lain. Menahan, tahan diriq, tersakiti siq dengan. Nah, ie saq eleq wali-wali Allah niki, wah, baraq niki. Ape pun unin teraosan, sadu. Ape pun unin teraosan, tepelengeq, sadu sabar. Mudah saq tao baraq niki. Engan saq mutiaq tiang pelungguh sami. Yaq balaq manusie, yaq raosat lengeq jani nini. Engan kemben manusie paling mulie Rasulullah doang, manusie paling solahan. Dakaq meno araq dengan ndeq demen. Araq dengan demen Rasulullah? Abu Jahal ing no. Abu Lahab, ndeq demen Rasulullah. Padahal ape salah Rasulullah? Ape dose Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Manusia paling laguq lueq dengan ndeq dem, ya ampun, apalagi ite jari manusia biasa. Ampun teraos lengeq adeq sabar. Yang penaraq laeq ibu-ibu, araq seh laeq, araq seh teketuan siq murid ten. Ape nin murid ten jamaah beketuan, tuan guru isiq tunas basen seh niki, Al Hatim Al Asam niki, tiang niki base nanu deket balik tetangge ndaraq demen base. Ndaraq demen. Mbe tekaq bale adeq ndeq teraosan basen. Murid niki beketuan jok seh. Mbe tekaq bale adeq ndeq teraosan siq manusie. Memele ndeq teraosan basen beli tu, tebale tekubur base. Mbe tetep bale? Kubur. Adeq ndeq araq dengan raos, mbe tetep bale? Tekubur. Tao dengan raos dengan mate no? Ndeq, laguq amun masih irup, manusie tetangge jaq tetep teraosan. Paham ibu-ibu? Yang penting pelungguh sami, mut teraosan lawan siq senyum, amut teraosan lawan siq sabar, amun bau mut teraosan lengeq, lalu belian apel ape saq meleq mu hadiahan. Tao bareng meno? Lalu onjar dengan, ape salah? Ngumbe tembani teh uni. Araq meno ibu-ibu? Nah, iye ampun ibu-ibu, sabar, nggih, sabar. Iye bisa menahan diri dari, nggih, napi caci makian, disakiti oleh orang lain, disakiti oleh manusia, kance je manusia, tersakiti laguq sabar, iye aran mate, mate ape aran? Mate bireng. Saq ketelun mate ape? Wa mautul ahmar, mate beaq. Mate beaq. Mbe aran mate beaq? Mate beaq adalah mukhalafatun nafsi, ai mujahadatun nafsi. Mate beaq maksud adalah dengan saq mate dalam keadaan wah menang melawan hawa nafsu. Mujahadatun nafsi, artine wah taun kendalian hawa nafsu. Mbe contoh ni ibu-ibu, mangkin kelemaq niki, jok bangket mule oneq nggih, em jok bangket. Jok bangket mai laguq. Oh, inget, oh, pengajian jelo Sabtu nani, pengajian tu leq Masjid Bajur. Mau kelalu ngaji, ape kelalu jok bangket? Kelalu ngaji, ape jok bangket? Angen jok bangket. Laguq meni base, jok bangket bareh be uleq ke ngaji ape ke jok bangket base. Kelalu ngaji maeh. Nggih, bega-begaan rumbuq ilmu, rumbuq amal, basen mo. Mun kalahan hawa nafsu, mbe tan kalahan? Kelalu ngaji maeh, mu padahal jok bangket baruq angen, borong jok bangket. Mujahadah unin teparani, atau malas nabot naq lumbar baruq, ambot lumbar ngaji. Laguq nepaksa diriq. Iye aran mujahadatun nafsi, orang yang bisa melawan hawa nafsu. Paham, Ibu? Iye aran mate ape aranan? Mate beaq. Dengan mate beaq adalah dengan saq mate dalam keadaan mujahadatun nafsi, orang yang bisa melawan hawa nafsu. Ah, mudah tao lawan hawa nafsu nggih. Andeq taq sembahyang subuh, tiang pelungguh males. Males niki tiang pelungguh nyerutat bae. Mentat ngandut mentat. Ah, muq tiang pelungguh dateng jok masjid. Betaut lawan abot niki, nafsu aran niki. Engan nafsu niki para jamaah, nggih, innan nafsa la ammaratun bisu, sesungguhnya tiang pelungguh saran nafsu niki, nggih, tenaq dengan gaweq, nggih, iye tenaq dengan gaweq kejahatan. Laguq dengan saq tao tahan kendalian hawa nafsu, wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Mbe lain dengan saq tiang pelungguh tao tahan hawa nafsu, kendalian hawa nafsu, di dalam surge, surge ma'wa aran. Surge napi? Wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Yang tetamaq jok dalam surge ma'wa. Tiang pelungguh muan niki kene ni ibu-ibu, tiang pelungguh saq wah tao kendalian hawa nafsu. Alhamdulillah, mudah-mudahan tame surge, amin. Amin. Mudah-mudahan tame surge ma'wa, amin ya rabbal. Terus saq kepire ni ibu-ibu? Saq keempat. Mate ape neq? Mate ijo saq terakhir. Mbe aran mate ijo? Mautul ahdar. Mate ijo adalah tarahur riqa ba'duha ala ba'din. Ape aran mate ijo? Yaitu mate ijo adalah tarahur riqa, meninggalkan perhiasan. Nggih, perhiasan dunia, hidup dalam kesederhanaan. Nah, iye aran mate, mate ijo, dengan saq irup dalam keadaan sederhana. Dengan saq irup biase-biase, ndeqn girang sombong. Ie aran dengan saq mate dalam keadaan mate ijo. Mbe aran mate ijo? Dengan saq irup sederhana. Tawaduk kene no. Ndeqn mele sombong. Ie ampun paling maiq irup ni jamaq-jamaq ibu-ibu. Nyeket saq sugih jamaq-jamaq, nyeket jeleng jamaq-jamaq. Nendeq deme sugih taek toaq kete. Ndeq mele baturang kance nai ico, kene deket bale no, jeleng muni. Paham, Ibu? Kan manusie mangkin jelap pen tedait siq sipat som. Tetun atau ndeq? Demen bedoe warung doang, muq demen tekene. Mbe leq inaq, unin anak, engkah kene inaq, unin mamaq, unin dengan, unin baruq bedoe warung, kotet warung. Tetun. Demen bedoe warung, aq mame. Nggih, para jamaah, muq demen tekene amaq siq anak, muq sili ke anak kan. Kah kene amaq, anu unin dengan, bapak unin, padahal menjadi haji. Nah, kan, ie anu, ie aran ajum aran, ajum aran. Paham, ibu-ibu? Mangkin kan jelap manusie no tedait siq sipat sombong. Ie ampun paling maiq irup niki adalah sederhana. Ie aran mate ijo, orang yang mati dalam keadaan pelungguh sami tawaduk, orang yang meninggalkan kemewahan-kemewahan dunia, hidup dalam keadaan sederhana. Ndeq girang sombong. Ie ampun sering matur ibu-ibu. Dengan saq biase-biase irup niki baraq kain aiq puteq. Baraq kain aiq puteq. Tunas ibu-ibu, aiq puteq niki nggih amun tiang pelungguh sami nggih teleq aiq puteq, aiq jamaq, aiq jamaq aran, aiq puteq ni teparan aiq biase, aiq jamaq. Amun wah tekelaq no, aiq mate aran. Amun tekelaq muq tesedaq siq kupi, jari kupi. Aiq puteq no, ape-ape macem jarin, baun jari aiq teh, baun jari aiq kupi, baun jari aiq ape jaq, aiq mate, macem. Laguq asal no adalah aiq puteq, aiq jamaq. Aiq puteq niki ibu-ibu selapuq dengan toaq endah men nggih. Selapuq dengan demen aiq puteq niki. Yang sakit, ndeq sakit, yang sehat, yang sakit, selapuq dengan enem aiq puteq. Laguq amun aiq kupi, dakaq saq aiq kupi, ibu-ibu. Nggih. Laguq araq dengan ndeq tao, aku ndeq tao ngupi unin, kembeqan ndeq tao tedem bareh unin. Araq dengan dakaq saq teh aran mateng, laguq araq dengan ndeq tao ngeteh. Araq atau ndeq? Dengan ndeq tao ngeteh aran. Aran, sai no dengan saq bedoe penyakit ape aran? Diabetes, gula darah. Ndeq tao enem teh nie, karena gula darah tinggi. Laguq mun aiq puteq araq dengan ndeq tao? Selapuq dengan tao enem aiq, ie ampun aiq puteq no teparan aiq ape? Aiq ape aran aiq puteq no? Teparan aiq jamaq. Nah, ie ampun tiang pelungguh memele tedemen siq kancet manusie, adit jamaq-jamaq entate irup leq dunie, ndeq kanggo sombong, ndeq kanggo ajum, ndeq kanggo tiang pelungguh sami. Ni demen tiang pelungguh sugihan sekediq, mulai tiang pelungguh sami. Nggih, ndeq mele bergaul kance masyarakat, ndeq mele. Nah, ie aran dengan saq ajum, ie aran dengan takabur. "Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Sai-sai saq tiang pelungguh man tawadha'a rafa'ahullah, amun bersifat tawaduk, rendah hati leq dunie, ndeq sombong, tetangkat derajat siq Neneq. Ie unin dengan demen dengan sugih laguq tawaduk. Ape unin kaye dengan tie, dakaq menti kesugihan masih ndeq nuah be sombong-sombong. Ie pade doang rue leq laeq. Laguq amun tiang pelungguh, wa man takabbara, sai-sai sombong demen sugih, wada'ahullah. Nggih, maka tepeteriq siq Allah Taala. Lemaq demen jeleng ape unin batur, unin laeq. Nike saq sugih tie unin ndeq mele kewat, nan demen jeleng doang teliti berutang unin. Demen atau ndeq jari dengan? Demen. Ie ampun paling solah irup saq nomor 4, aran mate ijo, mate dalam keadaan sederhana. Mudah tao sederhana irup niki nggih. Ampun maiq, paling maiq adalah irup barantan kayen aiq puteq. Aiq puteq no teparan aiq jamaq. Ie ampun tiang pelungguh sami, mun jamaq-jamaq entat irup, baraq kayen aiq puteq selapuq dengan demen. Laguq nendeq tiang pelungguh sami mele jari aiq teh, nendeq mele jari aiq kupi, nendeq mele jari aiq susu. Engan aiq kupi, aiq susu, aiq Meneq niki, selapuq niki kadang-kadang dakaqan mateng, dakaqan berembe jaq rasen, araq dengan tao, araq dengan ndeq tao. Yang pen paling maiq, tiang pelungguh irup baraq aiq jamaq. Aiq puteq kenen aiq jamaq nggih. Nendeq irup baraq aiq kupi, nendeq irup baraq aiq teh. Nah, kanggo tiang pelungguh laguq ni, kanggo sugih laguq nendeq sombong. Nah, mangkin araq 12 amalan yaq gaweq lemaq leq tanggal 10 Muharram. Pertame adalah basen ulama wahiya as-salat. Malem niki tiang pelungguh tanggal 10, tiang pelungguh miaq gaweq sembahyang sunat tasbih. Nggih, laguq araq base ulama araq sembahyang sunat khusus. Syura niki laguq khilaf niki araq perbedaan pendapat. Lebih baik tiang pelungguh lemaq tanggal 10 Muharram, yat gaweq sembahyang tasbih niki. Lemaq hae ente iraq leq masjid lemaq niki nggih tanggal 10 malem Ahad. Ajoqan dengan nasi kaput. Nggih, joq nasi kaput, sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih malem tanggal 10. Mule uiq tamaq sembahyang tasbih endah mule leq awal taun dait akhir taun ie tesuruq siq ulama niki emben. Yat awali awal taun isiq saq solah, sembahyang tasbih, yat akhiri akhir taun isiq sembahyang tasbih. Ie mule. Tanggal pire taun berakhir, anu, taun baru, taun hawi niki, malem ape taun berakhir, jarin? Malem Kemis. Taun tame tanggal 1, taun baru, malem Jumat kan? Ie mule tatiah sembahyang, mule uiq temen tasbih laguq leman tanggal 10. Tanggal 10 niki jaq mun bau jari masjid tao selapuq nggih. Tanggal 10 mun endeng tu, mun ndeq tao sembahyang tasbih, mane-mane bace Yasin telu kali tu, tunah jok Allah Taala. Engan mangkin niki demen taun baru tebeng rapot sebaru niki, aden mudahan solah doang isi niki nggih. Amin ya rabbal. Wasaumu sampun bab kedue puase sunat. 12 sunat gaweq bulan niki. Pertame sembahyang sunat, kedue puase sunat, kenjelo puase, kemalem sembahyang tasbih. Hak ketelu silaturahim, lueq-lueq silaturah. Ie basen Deside Nabi. Nggih, "Man arada ayyubsata lahu fi rizqi wa ayyusalu fi asari falyasir rahimah." Sai-sai mele tiang pelungguh sami belo umur murah rezeki, lueq-lueq silaturahim. Niki masih mangkin silaturahim aran niki bedait kance selapuq semeton jari. Alhamdulillah. Alhamdulillah mun ndeq ngaji mangkin ndeq tebedait baraq niki, alhamdulillah. Silaturahim ketelu. Keempat adalah wasadaqatu. Lueq-lueq entat besedekah leq bulan niki mangkin, lebih-lebih lemaq tanggal 10 Muharram. Ape manfaat sedekah bulan niki? Wa man tasaddaqa fihi bisadaqatin fakannama lam yarudda sa'il qattun. Sai-sai tiang pelungguh besedekah bulan niki, semaken tiang pelungguh ndeq tuah tolaq dengan sendeng sedekah seumur irup pete. Semaken besedekah jok anu wah niki silaq, semaken besedekah jok keturunan Nabi Adam seluruh dunie. Ie palen besedekah leq bulan saq mangkin niki. Empat. Kelime, wal ightisal, sunat mandiq lemaq tanggal 10 Muharram. Tanggal 10 Asyura, sunat mandiq. Piran eleq tame, eleq araq magrib no eleq mandiq, mandiq sunat. Ape ni niat? Sajaqku mandiq sunat Asyura karena Allah Taala. Paham niki? Ape manfaat mandiq lemaq niki para jemaah? Manfaat mandiq tanggal 10 Muharram, wa man ightasala wa tatahhara, base dalam kitab niki, yauma Asyura, nggih, tanggal 10 Muharram, lam yamrad fi sanatihi illa maradul maut, ndeq ne tekican mate, ndeq ne tekican sakit selame setaun kecuali mate. Ndeq ne tekican sakit. Niki manfaat mandiq tanggal 10 Muharram. Basen nggih ulama, man ightasala, base Nabi, sai-sai mandiq nggih tanggal 10 Muharram, maka lam yamrad fi sanati, ndeq ne sakit selame setaun. Ente hindar leq penyakit. Wah pire wah ni? Lime. Saq keenam, wal iktihal, lemaq sunat becelaq tanggal 10 Muharram. Nine maupun mame becelaq lemaq tanggal 10. Becelaq, celaq tu balem. Mun ndeq araq tu bale lain tu araq panci tu ye sembo. Panci tu bale sembo. Mun ndeq araq jaq. Ai, ape-ape wah pokok ne bereng silaq. Nggih. Colek lemaq tanggal 10. Tiang araq celaq tu bale laguq ibu niki salaq isin tutuk, cobek no isin tutuk, mau kepanas betun matang ke tiang. Inaq sekilah tu bale salaq isin tutuk, no paling solah no celaq sesunah no, celaq batu eleq Saudi no, celaq laeq no. Apa manfaat celaq tanggal 10 Muharram? Sai-sai becelaq lemaq tanggal 10, maka ndeq ne sakit penenteng niki seumur idup. Oh, manfaat. Niat lil ittiba li Rasulillah. Sunat mengikut kepada Nabi. Insyaallah nggih. Becelaq nine mame lemaq sunat. Wa lime wa enem, pire jaing kepitu. Wa ziyaratu alimin, sunat ziarah ojok dengan alim. Lalu boyaq guru-guru tiang pelungguh sami, baik saq irup maupun saq meninggal dunia. Silaq ziarah jok makam ketaq, silaq ziarah jok embe jaq, silaq makam tuan guru, tuan guru niki, tuan guru Pancor, tuan guru Najamuddin, tuan guru, lueq niki nggih. Najamuddin, tuan guru Bengkel, tuan guru. Rapet-rapet wah silaq julu nggih, bodak niki lumbar. Laguq mbe solahan ziarah dengan alim haq irup atau haq ninggal dunia? Berbeda pendapat niki. Ya, araq kelebihan doang. Ziarah makam haq ninggal dunia solah masih. Saq masih irup masih solah. Laguq lueq ulama kene solahan saq masih irup, ulama saq masih kembeq nah due manfaat. Pertame, taut berjabat tangan, besalam. Man sofa lima pakana masofani, besalam kance tuan guru semakin besalam kance aku, base Nabi. Artin mun masih irup tuan guru no tot ziarah, maut besalam, kedue maut serioq becondok, maut tukul kance beliau, dait maut tiang pelungguh doe endah leq beliau, maut tedoean meno. Paham niki? Tanggal 10 Mar, araq tilik jemaah baruq niki tu, lain ziarah ruen, ziarah makam lueq baruq niki. Leq makam ketaq niki luar biasa. Ziarah makam. Silaq mangkin bulan-bulan niki ziarah makam. Ziarah makam. Ziaratu alim, ziarah jok dengan alim. Saq kepire ni, Ibu-ibu? Kebalun, wa iyadatu maridin, boyaq dengan sakit bulan niki, lueq. Tanggal 10 Muharram, lemaq isit sambut, lalu boyaq dengan sakit. Apa manfaat dengan sakit? Boyaq dengan sakit, barang siapa tiang pelungguh sami, saq girang boyaq dengan sakit tiang pelungguh sami, base Nabi, "Man ada maridan fi yaumi Asyura," tanggal 10 Muharram, atau mangkin bulan niki lalu boyaq dengan sakit, "Faka'annama ada maridi aula Adam kulluhum," semake boyaq anak keturunan Adam saq sakit seluruh dunia. Semake boyaq dengan sakit seluruh dunia. Amut boyaq dengan sakit leq bulan niki. Nah, iya ampun ibu-ibu, lebih-lebih tanggal 10 Muharram. Mbe taq dengan sakit, mende araq leq gubuk dengan sakit, araq dengan sakit niki. Araq dengan sakit niki, mun araq boyaqan. Mun araq sakit niki gubuk boyaqan, harap rapet boyaq. Andeq keluarge, dakaq ndeq keluarge, boyaqan dengan sakit. Leq bulan niki sunat ziarah dengan alim dait sunat boyaq dengan sakit. Mu jauqan apa-apa tu dengan sakit ne jauqan. Ini ziarah doang mu side sembi kupi. Nggih, side jauqan apa-apa mu. Neneq laeq lalu entah mun dengan sakit. Mun dengan sakit niki selame ndeq sekarat jaq neneq laeq lalu tuku. Engang kembeqen laun yang tukul tindoq dengan sesakit nin semel si pelungguh. Yang tukul lelah dengan, apalagi dengan sakit gigi, mulai lalu em tu muka lueq ni beketua muka remes. Berembe idap sakit gigi, mene ngorojam beten mata ku ni dengan sesakit no. Neneq kuat lalu lawang rao, nggih. Aruan tetulik buat boyaqan doang ziarah, ining doe mudah sehat. Mudahan sehat doe nggih. Selesai. Mun ndeq araq te jaq tu ten lueq dengan sakit tu rumah sakit Bodak. Iye lain memang ke 10, ah. Tu rumah sakit Bodak. Iye boyaq kelueq dengan sakit tu. Terus saq kepire ni, Bu? Saq kesiwaqan, bad lain deh, was ke balu, oh, siwaqan ndeq tao. Wa masaha ra'sa yatimin, tesuruq olap ulun anak yatim. Apa manfaat pelungguh sami? Sai nendeq olap pendoang, penangis anak dengan malik. Paham ibu-ibu? Sai-sai olap ulun anak yatim, maka tampuni dosen side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraq kelueq bulun anak ya. Ai, pire kelueq bulu anak yatim no? Wa rafa'a lahu bi kulli sya'ratin darajah. Setiap pelungguh sami sele bulu anak yatim no tangkat derajat satu derajat. Ni manfaat tiang pelungguh santuni anak yatim lemaq tanggal 10 Muharram, insyaallah nggih. Mangkin leq berniat ibu, mangkin leq berniat lemaq tanggal 10 basen bapak niki anaraan anu bare niki. Santunan. Lemaq santunan tanggal 10 ibu-ibu, side milu bengan diriq ya. Mbe paling solah bengan diriq ite atau tebeng siq dengan tuaq, paling solah bengan diriq ite. Jongkoan diriq ite. Ah, mangkin leq siepan, pire laloq anak yatim kan? Ah, pire anak yatim leq te? Hah? Araq pire? 30. Santuni yatim leman pire-pire tebeng ibu-ibu tiang pelungguh sami pokok ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Ibase Nabi, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin," sai-sai tegel ulun anak yatim tanggal 10 Muharram, "rafa'allahu taala lahu bi kulli sya'ratin darajah." Setiap sele bulu anak yatim no satu derajat. Wa man, nggih, tiang pelungguh sami satu derajat. Setiap tiang pelungguh bulu anak yatim satu derajat. Ie pahale lemaq santuni anak yatim. Mudah-mudahan saq tao ibu-ibu lemaq kumpul anak yatim. Mbe paling solah ni ite anak yatim atau ite teboyaq? Ye solah doang. Laguq paling mun bau jaq ite le jok anak yatim no. Laguq amun tiang pelungguh sami, meni araq hajat misalnya jok kanak-kanak ni, kendeng doe misal. Ndeq suruq zikir-zikir anak yatim no lapah dengan suruq bekelor be langsung nggih. Demi dateng balik berkat anak yatim iye berkat, doe anak yatim makbul. Kembeqn dengan saq nggih ghayyabta abuhu nggih engan dengan toaq no ninggal dunie. Makbul doe anak yatim niki. Dateng jok bale tiang pelungguh sami mauq langsung beng bekelor. Sepan kepeng, sepan nasi kaput, suruq bekelor juluq bareh lain anu tejauq jaq nggih. Nah, mauq besoq imen ie tek tecuru siq guru kelaeq sai-sai mele. Mun araq tukun bisnis niki balen atau balen piaq bale atau araq tukun niki mele laris, maka pelungguh sami waktun kanak niki anak yatim metundang jok bale, mauq suruqn besoq imen, tegelan anu besoq imen leleqan imen. Suruqn besoq, naik besoq imen niki ibu-ibu, ie siq petik tukun insyaallah. Jelapen laris niki base ulama niki, araq ajah ba niki, mele laris toko, mabri toko, kios ape, maka den tejaga edah gedeng niki, bait berkah leq imen anak yatim niki. Nggih, dem besoq imen, ie siq siram balet niki, insyaallah. Hah? Maaf, napa aiq niki? Ah, bau doang masih. Bau doang masih. Tergantung pekayunan. Nggih. Saq kepiren lain ni? Saq kesiwaqan, 10. Nggih, wa tausi'atu alal iyal. Nggih, singkat-singkat, wa tausi'atu alal iyal, tesunatan tanggal 10 Muharram niki, tesunatan tiang pelungguh sami dermawan, peseneng ala iyalihi, tiang pelungguh ojok anak jarin. Peseneng senine semamet, keluarge lemaq tanggal 10. Side ibu-ibu lemaq tanggal 10 nu tanjaq bapaq, nggih? Ibu. Wah, menanjaq bejulu. Ndeq nuah, lemaq jaq tanjaqan nggih. Araq hajat kakaq base, mun araq base jaq, mun nyerepek lu mandi, ndeq bais-bais. Lu mandi, lalu besampo, besampo entah. Besampo, pupur kincu, tame jok dalem bale, mantu imen terus te kakaq basah. Ye aran peseneng, aran nu peseneng keluar tanggal 10 Muharram. Nah, saq bapaq peseneng senine lemaq. Biasen beng kepeng, pire tambeng senine kepeng, Bapaq? Demah tebeng kepeng, Ibu? Ah, misal tebeng kepeng, bapaq-bapaq niki beng keq senine kepeng. Misal niki 25.000, 50.000 tambe, lemaq tanggal 10 Muharram jaq beng sejute. Pokok lueq enu ni. Dah menen tunggang dah bapak-bapak sini. Nah, silaq beng leq peseneng. Ni manfaat ni. Basen Deside, basen ulama niki para jamaah, basen Nabi, barang siapa tiang pelungguh sami, nggih sai-sai tiang pelungguh muan man wasi'a ala iyalihi wa ahli min malihi wasi'a fihi Allahu ta'ala alaihi sairis sanah. Maka tiang pelungguh, sai-sai saq tiang pelungguh peseneng keluarge tanggal 10 Muharram, mut beng ne kepeng, mut beng nape anak jarin te niki, senine te, wasi'allah, wasi'a fihi Allahu alaihi sairis sanah, yen tepeseneng siq Allah Taala selame setaun. Sai-sai peseneng anak jarin tiang pelungguh sami, ini tanggal 10 Muharram, yam tepeseneng siq Allah Taala selame setaun. Ha, yam penaraq Tuan Guru laeq ampurayan niki Lombok Barat. Ampurayan Tuan Guru niki ndeq nyerioq, ibu te Tuan Guru niki bedoe sebinian, due sebinian. Nggih, muk ketuan Tuan Guru niki, Tuan Guru leq Selekala siliq niki nggih. Atau jaq resep bapaq pelungguh berembe jaq entam ite mu, sedangkan sebinian due. Ape base setiap tanggal 10 Muharram tiang tati bambuk pesenang senine base muk beng kepeng pelanja anak base pesenangan wah niki maka Allah ya pesenang dengan seno selama 1 tahun. Paham ibu-ibu, bapak-bapak? Silaq nggih amalan lemaq tanggal 10 Muharram. Wa taqlimul azfar. Termasuk kesolah seniki jarin taqlimul azfar, surut pelang kungkut lemaq tanggal 10 Muharram. Pelang kungkut. Ah, kungkut nanya mbe mangke lemaq pelang. Mbe le mulai mut pelang kungkut niki le tejuk mulai. Tejuk terus jari tengah, jari kelingking, jari manis. Terus leq jari manis terus, jari manis. Jari manis, ape arani? Kelingking, jari manis, jari tengah, telunjuk, ibu jari, ibu jari. Jarin ibu jari, ye tan tutuq. Ye entan dengan pelang kungkut sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelang kungkut sunat niki tanggal 10. Selanjutnya, sa terakhir, wa qiraatu surat Al-Ikhlas, surut baca kulhu. Pira kali baca kulhu? Alfa marrah, 1000 kali. 1000 kali, nggih. Ye sunat. Penoq nuni mu kepeng, ya culuk kon doang, ibu-ibu sedih. Ya. Semalam niki, 1000. Ndeq menintan, bau cecilan mangkin, bau cecilan. Mudahan bau tutuq. Bau ape tutuq ane? Cecil le mangkin sampai tanggal 10 bau, aden bau 1000 lemaq tu. Insyaallah nggih. 1000 kulhu, ibu-ibu, 1000 kulhu. Nah, niki le tanggal pire lemaq mulai baca nah? Tanggal mangkin le mulai memdeq tau lemaq langsung kan. Ape manfaat base Nabi sallallahu alaihi wasallam, base ulama, sai-sai bace qul huwallahu ahad 1000 kali tiang pelungguh sami, ghafarallahu lahu dzunuba khamsina aman, yang tehapus dosa selama 50 tahun. Khamsina aman, 50 tahun atau 50 tahun. Ande nak tekican umur dengan 50 tahun, maka ia pahala saya baca qul huwallahu ahad. Paham ibu-ibu? Insyaallah 1000 kali nggih. Ha, ia amalan niki sa 10. Mbe-mbe memdeq tau amalan selapuq ndeq 12. Mana-mana sekeq dua laguq sita amalan nggih. Insyaallah nggih. Mudah-mudahan musilat sareng-sareng mana-mana santunan yatim lemaq. Pangkil kur kepeng. Mun bau ja aden sa 50, 100 set beng ndeq sa 20 lalu. 20 mangkin lah harga kepeng ibu naraq ndeq naraq mangkin. 10.000, 20.000, 25.000 ndeq naraq kenen mangkin. Tiang niki de kepeng sejelo. Tiang niki muk ngaji, muk lampaq ngaji, entan muk anu niki 300 muk lampaq tiang. 300. Siq beli rokok dengan rokok doang ni tiang. Karu belah rokok doang. Ya, harus sejelo ni lima bungkus tiang sejelo bapak. Lima bungkus. Nah, dem tao lima bungkus ngerokok. Pokok ngerokok, jalan mobil ngerokok tiang. Lima bungkus pira ajin Surya mangkin? 27 ajin. 27. Mau lima bungkus pira coba kalian? Lima bungkus. Pokok karu belahan tiang kepeng rokok doang. Beman bensin nek bareh meno. Ya mau ampek kena meno ibu-ibu mau. Mangkin mun sekali kelampaq 300 nyembi tiang. Lain beli pulsa, lain beli kuota jadi koreke. 300 sekali lampaq. Mun ndeq naraq ruwet tegal kepeng mangkin. Lemaq tiang pelungguh sami, mun bau mut amplopan anak yatim ni mun bau 70, 80 lah. Niki standar nggih. Ha, laguq ndeq saq standar apa-apa araq sebenar kan. Laguq aden saq bau aden saq begaan. Sekali mbeh ente tetiaq baraq niki nggih. Lemaq niki masjid tat santunan anak yatim endah. Mau santri nggih mbe boyaq ande teh. Tete wah sekitar-kitar ibu-ibu. Mau side paling solah bengan diri side. Nggih bengan diri paling solah. Ah, laguq amun manuk jaq repot kaku bahasa mana sempait meno. Nggih. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana warhamna wa liwalidina wa limasyayikhina wa liman ahsana ilaina wa liman huququn alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Allahumma aghnina bil ilmi wa zidna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح لنا أبواب العلم وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب السلامة وأبواب الجنة وأبواب القوة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله طول أمورنا واشرح صدور واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.